Benagataus in Noas, s'informatzioni in sardu de Canali Coranta, bieus s'informatzioni de oi, lunis bintitres de argiolas dusumiladexiotu. Abbanoa cara a s'amministradori ùnicu nou, sa relata de Ramazzotti a pustis de cuatru annus de traballu. S'amministradori de s'asienda chi amministrat s'àcua in Sardigna, Alessandro Ramazzotti, est prontu a torrai a Milanu a che sa familla, giai dae custu giòbia candu s'assemblea de is atzionistas at a votai su meri nou de s'ente. Immoi est tempus de balantzus intre tareas cumprias e barrancus ancora de propassai. Po Ramazzotti, sessantot'annus, nugoresu, est stètiu unu disafiu chi dd'at betiu ocasionis de satisfamentu, prus che totu pro sa cunfiantza chi s'asienda at arrinnesciu a arrici dae sa genti. A princìpiu scorara pro mori de is tropas machìtzias e bulletas arretradas, bessias finas po nexi de unu sistema guvernau mali in passau. Dae innoi s'aficu de preguntai is iscusas a is sardus chi ant dèpiu pagai po is traballus antis de is aconciamentus e s'arressèliu po no essi arrinèsciu a fai cumprendi sa polìtica de s'asienda a is imperadoris. E chini dd'at a sciri, si a che s'atòbiu de is atzionistas, is sìndacus ant a pigai parti in manera biatza o si ant a aconcai deretus a unu nòmini scioberau. In s'interis, Mauro Pili, majori de Unidos, Pesat sa bètia a pitzus de sa chistioni. Ariseu at bessiu sa nova. Manichedda e Pigliaru iant ai nominau su sucessori de Ramazzotti po mèdiu de una delìbera de su bintises de làmpadas in fatu e bogada a pillu in custas dies sceti. Su nòmini, chi at essi de un'òmini de agradau de s'ischìrchia de Renzi, Est cussu de Andrea Bossola, ingegneri idràulicu giai postu a lista po sa gara de is eletzionis e de su cali figurant traballus cumbinaus cun is tempus de s'ampuada de Renzi cara a su guvernu. Abbanoa est partecipata de sa Regioni po unu sitanta e norantacuatru po centu, chi est sòciu de majoria. Su bintinoi e zerusei po centu chi abarrat est de trexentecarantadus comunus in su totus. In s'atòbiu, chi at a decidi s'amministradori ùnicu nou, però, is sìnducus ant a rapresentai s'otanta po centu e is cuotas de sa Regioni su binti. Air Italy, Pigliaru e Careddu scrint a Di Maio e Toninelli, no a sa trasmudara. Sighit su traballu de sa Regioni po strumbulai su guvernu a manera chi cambit idea a pitzus de su trasmudamentu de is cincantunu traballadoris de Air Italy dae Terranoa a Milano Malpensa. Governadori Pigliaru e assessori a is trasportus Carlo Careddu ant scritu a su presidenti de su Consillu e a su ministru de is infrastruturas e a s'ambassadori de su Qatar in Italia Abdulaziz bin Ahmed Al Jehani. Is sardus pedint a Roma una tzerriara de apretu po una mesa de crisi cun Regioni, ministrus, Rapresentantis de s'asienda e sindacaus a manera de s'oponi a s'idea de Air Italy de trasmudai traballadoris e funtzionis amministradoras a s'iscalu de Malpensa, un'idea chi non si podit arrici. Custu assètiu nou no est cunforma a is acòrdius pigaus me in s'ùrtimu pianu industriali e non tenint sentidu perunu, prus che totu poita traballus meda podint essi secutaus in remoto de sa Sardigna. Aciungint is amministradoris regionalis. S'atòbiu pediu at a tenni sa tenta de stresiai s'idea de sa delocalizatzioni e at essi sa manera de incarai s'argomentu de s'apricu giustu de is acòrdius pigaus in su mesi de làmpadas de su duamilasexi candu s'asienda aiat negotziau in paris cun sa Regioni is fainas de precisu a pitzus de su mantenimentu e afortiamentu de is atividadis suas me in s'ìsula. Me in sa lìtera incarada a Al Jehani, s'ambassadori de su Qatar in Itàlia, si preguntat un'atòbiu cun is majoris de Qatar Airway, chi est atzionista de Air Italy, po negotziai s'argumentu de su trasmudamentu de is traballadoris me in s'iscalu de Malpensa. Ìsula de Santu Perdu, gommoni scudit contra is arrocas, salvaus is cincu nàufragus. Cincu personas funt stètias tiradas dae s'àcua ariseu a mengianu gràtzias a duas barcas de sa seu operadora de Circomare Carloforte in logu de Cala Vinagra. Is nàufragus, intre de is calis ddoi fiat finas una pipia, fiant a pitzus de su gommoni, chi po mori de su tempus malu at atumbau a pitzus de sa costera de arrocas. De innia cussa genti at mòviu in una plaxixedda aparendi-si-ndi a sutas de is arrocas. Is traballus de salvamentu funt stètius traballosus, ant dèpiu lompi un'elicòteru, ma is salvadoris funt arrinèscius a cumpriri sa faina dae parti de mari. Mancari s'atzìchiru, is cincus staint beni e ddus ant atèndius a che su portu de Carloforte. Carbònia, sighint is averiguadas de is carabinieris, firmadas binticincu veturas. Una filera de postas de guàrdias funt stètias fatas po manu de is carabinieris de Carbònia, bàsciu de is piciocheddus chi teniant una o duas buetas de hashish, però peri is controllus is guàrdias ant firmau un'òmini de trintanoi annus de Carbònia, bufau a lera, Cun unu gradu de alcol me in su sànguini prus artu de is trèminis de lei, fiat arroliendi oru a sa discoteca Gest Disco Club de Portopinu. Is militaris ddis ant tenturau sa patenti. Peri su servìtziu, chi teniat sa tenta de stresiai s'arriscu de is malassortadas de su sàbadu noti, funt stètias averiguadas binticincu veturas in totu, conotas prus de trinta personas e funt stètias fatas cuatru machìtzias. A s'allerta po is fogus me in su Sulcis Iglesienti in die de oi, bulletinu aràngiu cun arriscu mannu. Su Comunu de Carbònia avisat chi sa Protetzioni Civili de sa Regioni Sardigna at bessiu unu bulletinu po aparai s'arriscu de is fogus, bàlidi po sa die de oi, lunis bintitres de argiolas. Su colori oràngiu inditat chi si su fogu non benit firmau in s'ora, si podit ismanniai furriendi traballosas is fainas de studamentu. Gràtzias po ai scioberau s'informatzioni de Noas, si torraus a intendi luegus in Conali Coranta.